Albatros, Charles Baudelaire. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros. Vastes oiseaux des mers qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ses purs ongles très hauts par Stéphane Mallarmé. Ses purs ongles très hauts, dédiant leur onyx, l'angoisse semi-nuit soutient lampadophore, main rêve vespéral brûlé par le phénix que ne recueille pas de cinéraire amphore. Sur les crédences au salon vide, nul ptix, aboli, bibelot, d'inanité sonore. Car le maître est allé puiser des pleurs au styx avec ce seul objet dont le néant sonore. Mais proche la croisée au nord vacante, un or agonise, selon peut-être le décor des licornes ruant du feu contre une nyx. Elle, défunte nue en le miroir, encore que, dans l'oubli fermé par le cadre se fixe, de scintillation, sitôt le septuor.
baise-moi encore, rebaise-moi et baise. Donne-moi un de tes plus savoureux, donne-moi un de tes plus amoureux, je t'en rendrai 4 plus chauds que braise. Las, te plains-tu, ça que ce mal j'apaise, en t'en donnant 10 autres doucereux. Ainsi mêlant nos baisers tant heureux, jouissons-nous l'un de l'autre à notre aise. L'or, double vie, à chacun en suivra. Chacun en soi et son ami vivra. Permets, m'amour, penser quelque folie. Toujours suis mal, vivant discrètement, et ne me puis donner contentement si hors de moi ne fait quelque saillie.